Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi dua tŏ tui amăng hrơi Khua 28, ƀing ta hmư̆ hiăp tui ơi Luka črăn 37 truh pơ 41. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Mơak Klă brơi, mơ̆ng brơi tui ơi Luka. Kơplah Yêsu Khua pơhiăp, hmâo sa čô pơčalah jak iâu ñu hăng ƀơ̆ng huă pơ sang. Yêsu Khua mŭt đĭ ƀơ̆ng huă. Ƀuh anŭn pô pơčalah lăng hling, yua kơ ñu ƀu kih puah ôh hlâo kơ ƀơ̆ng huă. Samơ̆ Khua laĭ kơ pô anŭn: Hơnŭn yơh ƀing pơčalah gih. Ƀing gih rao gah rơngiao mơ̆ng čem đôč, samơ̆ amăng lăm gih bă kơ anŏ hưp ham hăng sat ƀat. Ƀing hưt tơbưt, pô pơjing laih gah rơngiao ñu ƀu pơjing ôh amăng lăm ñu, amăng lăm. Samơ̆ hơget gih hmâo pơpha bĕ. Hăng anai djŏp mơta amra jing agaih kơ gih. Ơ tơmai tơyŏng, sĭt hrơi anai ta hmư̆ tui ơi Luka, Yêsu Khua ñu pơhiăp tơlơi pơhmutu tui anai kơ ƀing pơčalah. Yua kơ ta hơdip mơ̆ng tơlơi hơdip ta, čang ča či kơ sa thâo laĭ kơ gŏp kơ tơmai tơyŏng đôč, samơ̆ mơ̆ng pran jua ta ƀu ngă tui anŭn. Anai Yêsu Khua ñu laĭ ƀing gih rao čơlŭ mơ̆ng čem mơ̆ng rơngiao đôč mơ̆ng krah pran jua, lĕ bă ƀai kơ tơlơi sat răm. Anŭn yơh tơlơi hơdip ta. Djŏp ta bruă ta ƀu ngă, ta či čai brơi kơ arăng đôč, ta či sem tơlơi soh arăng đôč, hăng ta či pơrơđah tơlơi soh arăng kơ pô pơkŏn. Tui anŭn yơh, Khua Yang Adai Yêsu Khua ñu laĭ ƀu djơ̆ ôh, ƀu djơ̆ hơdră ôh, ngă bruă, ngă nai Khua Yang Adai tui anŭn. Anai ta ƀing tơlơi ta hơdip ta, ta čang kơ ta thâo. Anŭn čang kơ ta thâo pơpha brơi djŏp anŏ mơta bruă. Ta agaih mơ̆ng pran jua ta jing agaih mơ̆n mơ̆ng gah rơngiao. Tơdah ta sa laĭ đôč gah rơngiao ta mơ̆ng pran jua ta ƀu ngă ôh, anŭn jing ta ƀu gŏp mơ̆n hăng Khua Yang Adai. Tui anŭn kơ kwưh rơkâo Khua Yang Adai hăng Yêsu Khua gum djru pơtlaih brơi mơ̆n kơ pô wơ̆t kơ abih bang ƀing khul đaŏ ta čang kơ ngă tui mơ̆n mơ̆ng tơlơi anŭn gru Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtăn. Tui Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ mơ̆ng anai. Ñu čang kơ ƀing ta rao čem mơ̆ng agaih mơ̆ng gah rơngiao mơ̆ng mă truh pơ mơ̆ng krah čem. Tơlơi hơdip ta tui anŭn mơ̆ng pran gah rơngiao tơlơi hơdip ta mă truh mơ̆ng pran jua ta. Ta čang kơ ta ngă, čang kơ thâo đŏp hơi hăng pơtô pơkra djơ̆ sơlan pơhơdră Khua Yang Adai kiăng. Anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing ta hăng Yêsu Khua čang kơ djŏp ta răm nŏng ƀing ta ngă tui. Hăng ta pơpha mơ̆n kơ djŏp tơlơi ta hmâo. Hăng djŏp ta ngă jing čang kơ ta agaih mơ̆n, čang kơ ta mơ̆ bưng hiam ƀơi Khua Yang Adai ñu tŭ hrŏm kơ ƀing ta. Anŭn kơ bơni pơư pơang kơ ƀing ta, kơ pơjưh mơ̆ tŭm tơlơi anŭn.